There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops drown us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops drown us are falling, but for the showers we plead. Hunakha seihā sāsa. Mikumoli leikashiya kala nganaokhamiya kharinga Proho Varivara, zimiksho atam pung hi nana khuirāmida, narao ithumbingna apam hili kazipda, nawui rao Mister Kachui Timothy Zimikna akhalattawui vang maphaningla, kha Varivarali sheba sāda yaruili otram ngathara mayākahai athishurda, ana aja Lok Sabha election hili zangkhavai khangarān sāpingaira. Maram hiwui vang ithum seihā sārumkhavai kala khakchang ngarumkhavai kazipli, Varivara nawui Manglā Katharana ithumli rāngarummida, hithāda kazip khangarum hi eina ithum ningkha yangkha sāda, reikasang, hakkasang, mataikasangli sharuk khuishapkhavai, kathāna kashura saikora kazipda khaleiya kala marāngarumkharara nawui rao kachivali nawui sokhami chi tāshungmida, siphan zingrotda nana kachingmida, meeting hi ithum saikorawui vang sokhami atam pung sāmilu da, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ningshihaira, ishi pastor li. Aruiva ithum introduction atam khuihaora, hiwui singkhamiki kaji hi Ojā Hopingson Awungshi Shimray, Vice President BJP Manipur Pradesh. Kaphā zimiksho khuirākhamiya Varivarali masotmi ningshiya. Aja hi phālāk kahaiya election ngasai. Ajawui election hi, 18 Lok Sabha election hi sokhami apong haklāk eina ithumwui outer constituency li leida khaleiya mibing saikorali ngakhaikhang eina ngatei ngateida leikasā party chi ngarum ngasaklaga, NDA wui mi nganing sākhavai da NPF wui candidate li katom, kakatom, katonga zanglaga kakatom hi samphanga. Aja ithum party NPP kala BJP hina NPF li katommida, kakhavai sālākra kaji hili ithum katonga wuklung yang pangshap khuishoklaga zatda khaleina. Chiwui alungli aja Ukhrul hili hithāda kaphā kakazip atam khuirāda mizak theikhangarok atam hi khuisa. Rimeithuida ishiwui akhoka Kachui Timothy Zimik, ishiwui candidate, kala awui preiva Phungamla Zimik, wife of K Timothy Zimik, anina apam, nanina pamda khalei chieina khanganingkāmihaowa. Cha. Pānglan sākhavai maleila, mathang mathang pātāmige. Atam mazangkhavai sāhaosei. Chieina chiwui thili, NPF wui khayā shipailāk kahaiya Manipur wui Minister, ajawuili akhokha sāda thanmida khaleiya NPF wui akui Awangbao Newmai, President NPF Manipur State Union, Honorable Minister, Government of Manipur. Chiwui thili 43 Phungyar Constituency wui MLA Leishiyo Keishing. Chiwui thili ishiwui akhokha MK Preisho Shimray, Prabhari Inner Parliamentary Constituency wui in charge na, BJP spokesperson, Manipur Pradesh. Chiwui thili Somatai, Convener Outer Manipur, maleithuida. Chiwui thili i zangda leikha iwui amingna Hopingson hoye. Ina Manipur Pradesh wui Vice President sāda lei, BJP wui. Chieina chiwui thili Ningyam Chamroy, ex-MLA candidate, NPP. Chiwui thili ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯛꯇ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ BJP ꯒꯤꯗ ꯌꯥꯝ senior leader ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯅꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯖꯤ, ꯃꯥꯅ Outer ꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ Loktak Development Agency ꯒꯤ chairman ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ Chieina chiwui thili Reverend Ephraim Shaiza, Pastor, Phungyo Baptist Church, Thahao, aruicham ithumli seihā sākhami. Chieina ithumwui khayā shipailāk kahaiya, senior sālāk kahaiya, ex-MLA sākasā Samuel Risom, Working President, NPF. Chiwui thili Reverend Joshua Zimik, Pastor, Pumrei Baptist Church, Hungpung. Marātula. RS Jolison, President TNL in charge, CSOs leader bing ani leida leikha khanganingkāmilu. Ishiwui maleithula Ojā Jolison. Mark Luithing, Caretaker Chairman, ADC, Ukhrul District. Chiwui thili HA Khayaiwo, Headman, Hungpung Village. HA Khayaiwo, Headman, Hungpung Village. Chiwui thili AS Peter Wungnaoyung, Headman, Hungpung Village. Malāthura kha, hi eina ngasoda ithumna acknowledge sāphungki kaji, rāzangkhami vang ningkashi masotmi phungki kajiya leidalei. Chieina hili C Shem Shimray, Convener, President, NPF Ukhrul Division, NPF. Khanganingkāmilu, pampamwui eina Chieina Yathoting Kashung, Co-Convener, President, BJP Ukhrul District. Chieina S.C. Raising, Convener, BJP Coordination Committee, General Secretary, NDA Core Committee. Longyao Raihing, President, BJP 44 Ukhrul Mandal. Kapam chili rānganingkāmilu, Chipemmi R, President, BJP 45 Chingai Mandal. Kashung Mayonpam, General Secretary, BJP 43 Phungyar Mandal. Ya. Chieina Shimreingam Zimik, President, NPF 45 Chingai AC. Ungnaongam Raikhan, President, NPF 44 Ukhrul AC. Thotashang Shinglai, President, NPF 43 Phungyar AC. Paorei Hongchui, in charge, NPP Chingai Constituency. Ungreichon V.S., President, Mahila Ukhrul District and Treasurer, NDA. ADC rāda khaleibing katonga, ADC sākasābing katongali ningkashi ithumwui khayākashi midalei, hiwui ngachāli active sālāk eina NPP wui Mr. Rock Lungleng, National Youth General Secretary, NPP. Anla khanganingkāmilu. Ningshihaira, mathang mathang makharābing rāsākha chili acknowledge sānaoge. Oh, mano thākhavai akha rāhaira, mashunghaira. Itao Paul Muinao, Working President, Manipur State Union, NPF. Ningshihaira. Introduction kala presentation wui vang atam khuimikahai Ojā Hopingson Awung Shimreili ningkashi kachungkha midalei. Arui ithumna welcome notes wui vang Ojā Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 Phungyar AC li atam midalei. Ana atam khuimiranu. Campaign program of Mr. Kachui Timothy Zimik, NPF/NDA candidate. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯟꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯦꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯦꯗꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯟꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯁꯤꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯐ the ꯗꯥꯏꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯋꯤꯁꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯅꯣꯠꯁꯤ ꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗꯕ, ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯁꯀ꯭ꯌꯨꯁ ꯅꯤꯖꯕꯅꯤ꯫ I arui hunnakha atam khuige, minute khani kathum mang. Ishi political process zatda lei. Katonga hi kathāda ngashunli khala kajiwui. Akhashi kateonao, ishi NPF candidate hi NPF wui sāhaoda, NPF hi kathāda rā, kathāda aja hithāda rāta khala kajiwui maramli kateokha introduction wui maong eina ina hāngchitheingaiye. 1917 hili Meiteiwona Labour Corps vang Tangkhulnao kachungkha recruit sākhuilaga ayar ngaleili chihowai. Ram ngalei hili pamda leilaga khu mamakānngarokla ayar ngalei matheila leikasā, yur kaji hi matheila leikasā atam chili Varena kasatmida thingkha sāphangā lāngda Europe ngaleili vālaga, chili athumna experience sākida khalei, chiwui mixed reaction leikida khalei hi i machuklaga cinema kathāla namngai kachangkhatna. Yurchat kaji hi khikhala matheila leikasābing chili, thanvālaga Europe vākashung atam chili, kazikla leisā, kazarla leisā, ithumwui aja khangaruila leisā, ngaruinak kajila leisā, kasai kasak ngatei, tui matui ngatei, chānhan lāhanla ngatei, custom ngateila katonga ngatei ngateina, ngateida leilaga, ichichāwui ngaleina da leikasā atam chili, chili yur kaji hi, nationalism kaji chili pharāsang chi. Nationalism hi ithum ngaleili mapharākhuinga ko, ishi yur, Naga yur vangva. Miram ngaleili vākhuilaga chili vāpharāsanglaga, chiwui eina 1919 li hanunglaga, 1929 li Naga Club semkhui. Semkhui kahaiwui thili, ithumwui yurwui songja chiwui eina haophok chi. Israelnaobingna lamhāngli 40 years kazat eina ngaraichai. Zatmamanlaga chiwui eina ishi songja ngakhuirāmaman chi. Ngakhuirāmamanlaga arui khikhala hili, ishiwui yurwui songja hili process hi khareliva ithum ngateihāng eina process zatsālaga, ithum yurwui political platform akha darkar sāphalunga jihaida, 1963 li 21st October, K.V. Chusa da kaho first IAS Nagawui alung ngachaili. Ana BA la pass sārimeithui. Nagawui alungli kathemla ana themrimeithui. Ana chiwui needs, political platform darkar sāya kaji hiwui chitheihaoda Naga People's Front hi chiwui atamli aming ngateida hosā. Harvāwui symbol eina ishi Nagawui political platform hi darkar sāphalunga chili semshok chi. Chiwui process alung chili rāmamanlaga 2011 hili Manipurlila extend sāra chili yur jat khangateina kachungkhana oppose sāi. Manipurli nathumwui yurmang maleimanei. Hili nathumwui angyung matāpaimanei. Hili nathumwui ningrin hili maungshokpaimanei kaji Mao Gate ila marāngasakla kachungkha opposition for different sections hi opposition hi rā kajina. Chi rāmamanlaga 2017 hina turning point. Ishi party khangateinala, yur jat khangateila, mathang mathang acceptance level hi, mathang mathang athumli ngayur rāmamanlaga, accept sārāmamanlaga, ajala government li zangda lei. Chieina achakumwui 2023 wui June kachāng chili, khon kachar irang lung chili, ishi hi irrespective of political parties, political alienation katonga chi nothailaga, different political ideology leilala, principle li alungli zatsālala, ithumwui elected members hiva Naga katongawui yur akhawui lungli ithumwui ngarumkhavai sāsa chieina Naga Legislative Forum da semkhuilaga, aja Mister Timothy Zimik wui zakyui eina NPF candidate chili aja consensus candidate da aja hili kharāna. Hi kharā hili mi kachungkhana question sāi. In the same manner, Mosesna Israelnaobingli lamhāngli thānkazatli complain kharā eina ngaraichai. Mosesna, Varena Mosesli kaho atamli burning bush, khawo mei chuilaga chili ali hokhui. Rālu Moses, iwui mibing ngatangkhuilu ji. Mosesna chili khi hāngdo? Amai khipā marāpaimana, ina sālākra, sālākra da manganingmana. Ana khi hāngda? Ana kahāng chi, Ana kahāng chi Exodus 10 wui 4 li zangda lei. Khi hāngra jiakha, ila tuila mamatuitheimana. Iva hiwui vang equip masāmana. Varena khi hāng? Ina katonga ngarānmira. I'll equip you. I'll perform miracles. Na vālu jida. Kathem maning chi, thangkhamei maning chi, akhalatta accept sā chi. Aja Tangkhulwui lungli, matailāk eina Tangkhulwui lungli, ya kayur jat khangatei katongana aja nashi Tangkhulna hiwui opportunity hi grab sākhuilu, nashina sākhuilu jilila, o china, hina, o china, kachungkha divided house. Ina themmeiya, ina matuitheimeiya. Mipā chi vālaga khi sāra jina, Vareshi sāra maningla. Iwui Bible chili kachangkhat shitsangda leiakha, Bible li kapikahai tui chili shitsangda leiakha, Korahwui, Korah kala awui group Numbers li kapida khalei chi. Dathan eina Abiram. Dathan eina Abiram Korahli full support na. Varena somikahai, Varena nali miracle mira, nali sāmira da ngashitkahaiya Moses chili, nawui authority hi ithumli explain sālu. You convince me. Why should we follow you? Korahna kahāngda, Dathanna, Abiramna kahāngda. Nana authority chalaida khalei hi convince me jida. Aja hikathā Varena yur akha semlu da, nathum pheikar khuilu da somilaga kapangkahai, ithumna mayākahai bing china decision khui chimangnala maningla, UNC nala support sāhaira. Party, political party, irrespective of all political parties, support sākahai candidate hili, do we still have a doubt? Mi akhawui thangkhamei, mi akhawui matuikathei, mi akhawui lāsak lāhan chānhan khamathā, asak avat khamathā, china mi shākha longnao, sangnao, ramnao, yur jat katongana kakatompa chili mi akhawui china chongmeiraklākla kaji question na arui rākaji. Machuksa, ishi Tangkhulbing. 50 years, awo Yamngasona MP kasāwui eina Tangkhul hi chance marālākmada. Aja ishi Naga yurna, Tangkhul yur hina, aja chance samphangli grab masākhuisila? Themmi jiakha, thangmeiya jiakha, sāshapya jiakha, yurwui ming eina, yurwui aming eina phoklaga semkahai party li ungzanglu. Hili support rāsālu. Chila marāmara. Ngakaishi phalungra, iva mamayā phalungmara. Ngalungkui tara makhalei, pura thengcheng kahai ram chili, ngalungkui ngaphitlagala tara shokmida lei. Chākhavai mangkhavai makhalei, luila mavāsang chi, kazingram shong eina chākhavai mangkhavai chihotan. Zingham sāna kala muyāna sākhami. Tangmang kala meiwui pakrana sang. Chieina tangdala mashitsang chi Korah. Korah kathā Tangkhulli tarākha leidalei. Korah hi khipāda? Hi sarva de. Priest bingli ngayurlaga arui Ark of Covenant phungkazat, Vareli seba kasā, phukaphayāli kazangbing. Korah hi chiwui subordinate de. Hikathā mi kachungkha leihaowa. Aja ithumna yurwui shongza hi, chi alungpashiwui mangli leila, ithumwui responsibility maleimala? Election rāakha yur yur jida hāng. Election kharā hili mahānglaga tharan hāngra khala. Hāngran atamli kahāngna. Chieina ithumna Bible li ithumna Varena kasā kaziklila kazar onmi ji. Makhamashunga means eina blessing kakhui chila Varena zanghaiakha mayā kaji. Jacobna Bethelwui kaphung chili ngalungkui chi hampida leilaga chili kazingraona atung kaora kaji, kazingram kaora kajili tukkhui chi namphu eina shokkhami chi khuilākra da sā chi. Arap thing sātikmihailala machihok chi. Namphu eina shokkhami khui chila. Aja Israel kaji yur hi awui dharā de. Ava avawui shimluikat, heir, rights of heir kapiklaga khui. Aja ishiwui, Nagawui ata, yurwui shongza hili khamashung, makhamashung Varena kazang katonga ningrin ungshungkhavai hi Vareli polaga katonga sāsa da i phaning. Chieina arui yarui katongali ishiwui 2023 li ishiwui NLF, Naga Legislative Forum da form sāhailaga chiwui eina candidate hi ara shongza hi Manipur li okthuisa jiakha ishi yurli ngaziplāk eina pamra. Arui arui katonga Congress onpai, katonga NPF onsa, katonga BJP onsa kajipa hi kateo thakmeira, thaknāra. Chieina aruiva, irrespective of political alienation, inclinations, ideology ngateila, aruiva Naga Legislative Forum hiwui azingli candidate akha set up sāsa da mayangroklaga, Timothy Zimik, athang katongana ye theihaira. Akhashi nganingmira. Amei Timothy na akhashi nganingmira. Mister Timothy hi tui mamtui theisālapai. Tui mamtui theisālapai. He may not be eloquent. He may not have the art of articulation. Shichange, Varena sokhamine. Ithum doubt sākhavai maleimane. Miracle Bible li ithum Vareshi akha sāda miracle kashok atam hi kapong khayang, tachak taram eina pemthu pemthai kapam atamli miracle mashoklākmako. Khavāt problem khalei atamli, dire situation atamli, saklāk kahai atamli miracle shok. Vareli shitsangakha aja nawui candidate, iwui candidate hi mayāphalungra. Chieina hili katom phalungra da chingham sālala, chotchāngda hili kharā nathum saikorali ningshilāk haira, katom milu. Hithāda nathum rāzangkhami hi yurwui shongzali pheikar akha lāka kaji hi nathum saikorali hāngkahaina. Shida lākpiriba, mapānda lākpiriba Tangkhul lon tadabasing mayambu aroibada yam thagachare, ashigumba nakhoigi unwavering support, aduga khongloinana chatminnaraga mai pakpa, angamba amadi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ future ꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ Thank you very much. Leikashi aja hili kazipda khalei ishi Tangkhulnaobing, ithumwui ajawui kakazip hili, ithumwui leikashiya khayāshi kapaiya ishiwui Honorable MLA Ojā Ram, awui kasaka leihaida apam hili marāzangrarthura, chithāsālala ana leishilāk eina ithumli message chiphungraida lei, ina pāshoka, ithum katonga nganāngarumsa. An appeal from Shri Ram Muivah, IAS retired, Honorable MLA, 43 AC Ukhrul. 44, sorry, 44 AC Ukhrul. Khuira kachui Timothy Zimikli Outer Manipur Lok Sabha Parliamentary Constituency wui vang NPF NDA ningkha kasāwui minganingli aja kick off campaign kazip hili ila zangrumlākra da khamachukna, kha ili kakhanang kakazā rāhaowa. Chithālala iwui ningyāng tongda Khuira kachui Timothy Zimikli katomlākda lei. A hili NPF NDA wui khamayā eina Outer Manipur Lok Sabha Parliamentary Constituency wui vang kapangkashok minganingli richumnao saikorana katom khami mida nathumwui aman kasak vote chi Khuira kachui Timothy Zimikli chikatmilāklu. Ukhrul hi district headquarter mang maningmana, kha iwui constituency Ukhrul 44 AC wui wortho phungna. Aja kazip hili ila kayākha zangngaihao, kha kakazā khangahā hi nana makhangapatna chiya Ukhrul hi kasaka kakashir pamna, ngachee khavai maleilākmana, khalattawui vang maningla ashangvawui phākhamei chili nganingkāda ngashungshapra. NPF hi political party mang machila kha yarui ashangvawui ngarumsak atam rāhaira. Thotchan shongza hili richumnao, khararnaosan, izarva ivānao saikora Ukhrul 44 AC li khalei kala langmeida Ukhrul District eina Kamjong District huptawui kasaka vote chi itao kachui Timothy Zimikwui vang milāklu. Khayāshi khangayiya Khuira Awanpao Newmai, Khuira Khashim Vashum, Khuira Leishiyo Keishing, Khuira Somatai Shaiza, Khuira Pressure Shimray, kathāna saikora rāzangkhamiwui vang iwui ningkashi ringkaphā phongshokle. Itao Timothy li richumnao saikorawui ningkatong khamayā eina katom khamiwui ningkashi phongshokle. Mahaimeiranu, yāmeiranu itao kachui Timothy Zimikli. Ina hi pākashok eina Ojā Ram hili marāzangkharar hi akha kazang hāda lei chi katongana theikhuihaisāra. Chieina ithumnala ithumwui seihāli atam chida phaningmisei, kathākhawui lungli kharai kho chi samphangranu chi hāngngaiya, ningshilāka. Now we have, without further ado, may I call upon Ashni Kumar, Prabhari in charge, Outer Manipur, to kindly take his time. At the meantime, Shri M. Ashni Kumar, he Honorable Chairman, Loktak Development Authority, Government of Manipur, Senior Spokesperson and Prabhari in charge, Outer Parliamentary Constituency, BJP, Manipur Pradesh. Leikashiya Tangkhul ichinnaobing, ahanbamaktada Prabhu Jishugi maphamda National Democratic Alliance ꯑꯃꯗꯤ Bharatiya Janata Party ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 18ꯁꯨꯕ Parliamentary Election ꯗ Outer Manipur Parliamentary Constituency ꯗ consensus candidate ꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ dynamic ꯑꯣꯏꯔꯕ candidate NPF ꯀꯤ Shri K Timothy Zimikꯄꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, with victory celebration ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ Distinguished guests on the dais, I'll call upon few names. My elder brother, Shri Awangbow Newmai, Honorable State President, Naga People's Front, and who is also the Honorable Minister, Water Resource and Disaster Management. My deep respect to you, brother. Then my friend, Shri Leishiyo Keishing, who speak very well in Manipuri language. Honorable MLA Phungyar, my deep respect to you. Then my respect to Shri Pressure Shimray, former Deputy Speaker, Manipur Legislative Assembly, spokesperson, Bharatiya Janata Party and Prabhari, Inner Manipur Parliamentary Constituency, ikai khanukba chari, aduga I would like to convey my deep respect to our candidate, Shri Timothy Zimik, who is a symbol of today's august gathering. My best wishes is with you, sir. And all the distinguished guests on the dais and off the dais, and all the members of the National Democratic Alliance partners, NPF members, BJP members, and well-wishers, and all the brothers and sisters of the Ukhrul, my deep respect to you all. Ai yamna hainingde, handaksi yamna angakpa adugumba significant oiba adugumba political gi tangkak amani, yamna angakpa maongda houkiba election kayada political rival oina election thengnakhiba adugumba Naga People Front ga BJP ga chāminnaraga consensus oina candidate puthoga mikhal thengnaba haibasi mayam ngakpra ngaktabra amta haibiyu. It may be surprise. But our Prime Minister Narendra Modi ji is a visionary leadership. He is very far-sighted. His vision is very long vision. And he is the only Prime Minister who could see the future of the India, the future of the Northeast, future of the Manipur, future of the Ukhrul. Under his leadership and guidance, we BJP warmly extend our support to the NPF in the Outer Manipur Parliamentary Constituency for a better Manipur, for a bright future of Manipur, for the prosperous Manipur. We have to work together, we have to live together, we have to share our all the moments of our life in the future. Aduga ꯑꯩꯈꯣꯏ Bharatiya Janata Party na ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩ Bharatiya Janata Party ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ. I represent the valley population, especially the Meitei population. I stand in front of you representing the eight assembly segments where comes under the Outer Manipur Parliamentary segment. I will convey a message that the valley population are now realized. We are ready to give vote in favor of our candidate, Shri Timothy Zimik, for a better future of the Manipur. Being a Prabhari of the Outer Manipur Parliamentary Constituency, I extensively travel and interact with the different walk of life from the eight assembly segments of the valley area, which comes under the Outer Manipur Parliamentary Constituency. I also held yesterday itself more than three, four meetings. But now the valley populace are realized. There is no more confusion, no more doubt on the NPF candidate. Our brothers and sisters of the valley population are ready to give vote for our NPF candidate. That much I want to convey to all of you. Aduna valley nasu vote soidanamaki pirakani, maramdi hairiba assembly segment nipan asida Bharatiya Janata Party gi candidate mai paba MLA mari leire, adugi mathakta ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ alliance NPP ꯒꯤ candidate ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ Only opposition MLA ꯑꯃꯈꯛ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯕꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ Bharatiya Janata Party ꯒꯤ Shri Narendra Modi ꯒꯤ leadership ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯗꯤ Shri N Biren Honorable Chief Minister ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ people centric ꯑꯣꯏꯕ government ꯑꯃ last 10 years centre ꯗ ꯑꯃꯗꯤ state ꯗ 7 year plus ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯃꯗꯨꯗꯤ Congress ꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ, ꯆꯍꯤ 15 ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ Shri ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ government ꯑꯗꯨꯅ anti Naga ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ divide and rule policy, Congress ꯀꯤ trademark ꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ, communal ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ trademark ꯅꯦ꯫ The whole mouth of the Congress is to tell the lies to the people of Manipur. ꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯪꯗ꯭ꯔꯦ, Congress ꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ, ꯑꯗꯨꯒꯤ false propaganda ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ Congress party ꯑꯁꯦ seat 42 ꯀꯥꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ seat ꯃꯉꯥ ꯈꯛꯇ ꯍꯟꯊꯔꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ꯫ Last term 2012 ꯇ ꯃꯣꯏ ꯃꯤ 42, 2017 ꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯤ 28 ꯀꯥꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ BJP ꯅ seat 21 ꯀꯥꯔ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤ? ꯑꯩꯅ recall ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤ Bharatiya Janata Party ꯅ support ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ NPF ꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕꯧ ꯅꯤꯌꯣꯝꯃꯩꯅ lead ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ NPFꯀꯤ MLA ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ support ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ government ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ creditꯁꯨ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅ we never forget ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ with understandingꯗ NPFꯀꯤ agenda ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯦ ꯑꯐꯕ, ꯏꯪ ꯇꯞꯄ, ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯨ except Congress ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ideologyꯗ, principleꯗ, ꯃꯔꯝꯗꯤ politics ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ Congress ꯄꯥꯔꯇꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ politics ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯅꯕ, publicꯀꯤ welfare ꯇꯧꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ communal politics ꯇꯧꯕ, ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ, ꯃꯁꯤ Congress ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ strong bonding ꯂꯩꯕ, culturally, historically, socially, economically꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ Congress ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯏꯕꯣꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ gap ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ gap ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ Prime Minister Narendra ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ leadership ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ Chief Ministerꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ leadership, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ leadershipꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ gap ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ lead ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯨꯝꯕ NPF ꯌꯥꯎꯕ government ꯑꯁꯤꯅ 2017 ꯍꯦꯛ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ cabinet meetingꯗꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ headquarterꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ government ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ market ꯑꯃ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤꯕ, ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ publicꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ inclusive growth ꯂꯩꯅꯅꯕ economic benefit ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯦ BJP ꯑꯃꯁꯨꯡ NPF ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯕ combine ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯨꯝꯕ alliance, ꯑꯁꯨꯝꯕ government ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ Congress ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯦ irreliable ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ Seat 300, 400 ꯀꯥꯔꯝꯕꯗꯨ Congress party ꯉꯁꯤꯗꯤ seat 44ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ seat 303 ꯀꯥꯔꯝꯃꯦ꯫ Seat ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯪ ꯀꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ 303 ꯀꯥꯗꯅ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ political party ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ largest political party ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ election ꯑꯁꯤꯗ, ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯁꯦ seat 370 ꯀꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ target ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ allianceꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ seat 400 ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ democracyꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ landslide victory ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯨꯟꯒꯤ midꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ Prime Minister ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ team ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ dynamic ꯑꯣꯏꯔꯕ NPFꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏꯕ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ leaderꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯔꯕ, ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ partyꯅ support ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯁꯨꯝꯕ candidate, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ communityꯗ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ brother Shri K Timothy Zimikꯇ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ communityꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯅ vote ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯃꯗꯤ valleyꯗꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯒꯥꯁꯤꯡꯗꯁꯨ vote ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗꯁꯨ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯦ, ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ NPFꯀꯤ candidate ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯇꯤꯃꯣꯊꯤ ꯖꯤꯃꯤꯛꯇ vote ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ sweep ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯥꯎꯕꯤꯌꯨ꯫ Can we sweep? Thank you. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ candidate ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤꯕ NDAꯒꯤ consensus ꯑꯣꯏꯕ candidate Shri Timothy ꯖꯤꯃꯤꯛꯇ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ vote ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ with thumping majority ꯐꯪꯉꯒ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯒ Outer Manipur Parliamentary Constituencyꯒꯤ MP ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯒ Parliamentꯗ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ team ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ lingering ꯑꯣꯏꯔꯕ problem issue ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ collectively ꯑꯩꯈꯣꯏ resolve ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯚꯥꯔꯇꯤꯌ ꯖꯅꯇꯥ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ National Democratic Alliance vote ꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ Thank you. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ slogan ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ meeting ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯁꯤ꯫ Please stand up. ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯖꯤꯟꯗꯥꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯖꯤꯟꯗꯥꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕꯧ ꯅꯤꯌꯣꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔ ꯖꯤꯟꯗꯥꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯇꯤꯃꯣꯊꯤ ꯖꯤꯃꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯤꯟꯗꯥꯕꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯀꯞ ꯇꯞꯄ ꯋꯥꯠꯂꯦ, vote ꯀꯥꯕ ꯋꯥꯅꯤ, ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯅ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕꯧ ꯅꯤꯌꯣꯃꯥꯏꯅ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕꯧ ꯅꯤꯌꯣꯃꯥꯏꯅ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯇꯤꯃꯣꯊꯤ ꯖꯤꯃꯤꯛꯅ, ꯁ꯭ꯔꯤ ꯇꯤꯃꯣꯊꯤ ꯖꯤꯃꯤꯛꯅ, ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫ Thank you all. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯔꯕꯨ꯫ ꯑꯐꯕ, ꯑꯆꯨꯝꯕ, ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ, ꯏꯁꯤꯅ speech ꯃꯔꯥꯔꯪꯂꯒ ꯑꯊꯪ presentation ꯈꯅꯤ ꯂꯩ꯫ Reverend Joshua Zimik, Pastor, Bumrei Baptist Church, Hungpung, laga R.S. Jolinson, President, TNL in charge. Ishiwui TNL wui President li miki kaji presentation hi all the CSO leaders wui on behalf eina ali khamine. Chieina yaruibingna ishi ojāna ringphālāk eina ningyāng unglāk eina accept sāmiranu chi hāngngaile. Ara arui atam hi short speech wui vang, ithumwui leikashiya Ojā M.K. Pressure Shimray, spokesperson BJP Manipur Pradesh, kala Prabhari in charge out Inner Manipur, hiwui vang, Ojāli atam midalei, Ojāna atam kakhuimiranu, ningshilākra. Mahairareo! Yāmeilo! Rimeithuida ithumwui Kasā Akhava Proho Jishu Khristali ningkashi mingaiye. First of all, I must give Almighty God thanks for bringing us together at this moment. Shri Awangbow Newmai, Honorable Minister, Water Resources and Disaster Management, Government of Manipur, and also President of NPF Manipur State, and Mr. Leishiho Keishing, Honorable MLA, and also Mr. Paul Muinao, Working President, NPF Manipur, Mr. Ashni Kumar, who just left, who is the Prabhari, that is in charge for Outer Manipur Parliamentary Constituency, and Mr. Timothy Zimik, IRS retired, NPF and NDA candidates for 18 MP Lok Sabha election, and his better half, Mrs. Phungmila Zimik, Reverend Ephraim Zimik Shaiza, Pastor Phungyo Baptist Church Ukhrul, Samuel Risom, former MLAs, and Pastor, Reverend, and catechists who are in our midst. And also all the parties, NDA parties, that is BJP, NPF, NPP, district president, Mandal and AC presidents, and all the party workers, distinguished invitees who are in our dais. I just give you all respect and my gratitude for giving me this time. I may also speak in my own dialect, Tangkhul, at this campaign that is for Mr. Zimik, who is NPF and NDA candidate for Outer Manipur Parliamentary Constituency. Nathum saikorali, ina arui atam tharanli, atamla makhui, kasāngkha makhuikei, kha aja ithum hithāda tarik 12 li political campaign sāra kaji eina ramli phanit sāngarok sālala, khuli ngalang kazār kayākha leisālala, party wui workers bing, matailāk eina NPF wui, NPP wui, BJP wui karyakartas bing, booth level wui president bing, secretaries bing, ningsanglāk eina kasik kasā khanglaga kachot katong horhailaga kala party wui intending candidates bing, district council wui ex councillor bing, nathum saikorana hithāda aja matailāk kahai zimiksho hili ithumla campaign chili vāzangra kala ithum vānganākhuira da rākhami vang rimeithuida ina nathumli ningkashi masotmida lei. Aja ithumna kachungkha question sāngaroka, athang ithumwui mangāli matuikahaiya speaker kathumna hānghaira. Kathāda NPF, BJP kala NPP ngarumpaira khala, aruila shimli kachungkha question sāngarokda lei. Kha Varivarāwui mingli ithum Vareshinao sāra. I eina tangda shākhare atam sālala i mashitsangmana. Ithum thuikahai election li kachungkha ithum nganangkahaina. Kala party akha eina akha kāngai ngarok haoda ithum kachungkha tuikashila hāngngarokda khu lungliva kala khu level liva kachungkha kachot samphangda lei. Kha Varivarāna hānga, nawui khongnainaoli leishilu. Chiwui spirit chi ithum makaphaning masāpaimana. Romans chapter 8 li kala verse 28 li thāda hānghai. Ithumna Bible tui akha just phaningungsa. We know that God causes everything to work together for good of those who loves God and are called according to his purpose for them. Ithumna theiya, kajiya Varivarāna ali leikashiyabingwui vang, ngaranmi kahai chiwui vang, apong kachungkha, masākapai kachungkhala khuirāngasaklaga khamathā semshok khavai sāmi. Khiwuivang khala, awui purpose fulfill sākhavai vang. Ina Honorable CM li hānga, kathāda i NPF li vākatomra khala sai ji. Chieina ili haifulu, iwui karyakartas bing, booth level li leida khalei president secretary bing kathāra. Chieina hānga, Prisho, politics ngareora jiakha, leader wui tui nganālu, kathānabingwui tui nganālu jidai. Chithākha na nawui shongfa mashāra ji. Ila chukmaja, chukmajalaga ungta kahaina. Aja itao Leishonala hānghaira. Ithum kathāda ngashik haokhala kaji. Chong. National level li Honorable Prime Minister Modi ji, kala ishiwui party wui kathāna Nadda ji, kala Assam wui CM, NETA wui President Himanta Biswa, langmeida ithumwui luinganaibingwui state bingwui president bing katonga ngahān ngarumlaga, ngasan ngarumlaga, ajawui election hiliva Manipur Outer li ishi NPF li set up sāranu. Inner li ishi BJP na sāra. Nagaland li NDPP na sāra. NPF masāpaimara, BJP masāpaimara. Decision tākahaina. Modi jina ithumwui Naganaobingli hiyākha leishi kaji hi, kala inclusiveness, mi katonga ngarumda zatrumra. Party teoweida maherhaimara. NPF lila khuiphungra, NDPP lila khuiphungra, NPF lila khuiphungra. Khangatei party bing katongli khuiphungra da phaningkhuilaga decision tākahai hi ithum honor masāsila? Ara question pava hi vākahaina. Chiwuivang eina hi katonga hi sum up sālaga ila mayākahaina. Chieina ara ithum achonthangwui thuikahai March wui tarik 30 li ishiwui party wui president, BJP wui party president, Srimati Sarda Devi, kala ishi NPF wui president, Mr. Awangbou Newmai, ishiwui Honorable CM Biren, langmeida ishiwui kathānabing, BJP wui, district wui kathānabing, mandal wui kathānabing, ishi Manipur State wui NPF wui General Secretary, kala kathānabing, district wui kathānabing, ithum zangserlaga BJP wui party office li chān ngazeklaga with clear understanding. Ithum chithing chi, ithum without any doubt, aja ithum ot sāngarumra. Chivang eina ithum BJP wui flag lila khayāshira, NPF wui flag khayāshira. Chivang eina ithum flag exchange sāra, kala ithum akhana da ngarumlaga ithum ot sāngarumra. Aja election li ithum NPF na khuikharā candidate Mister Timothy hi NDA wuila candidate akhana da ithum aja eina khuira da Varewui mingli ithum seihā sāngarumlaga tuingashit khuilaga mayāngarok kahaina. Chivang eina ishi party Ukhrul District la, BJP la, NPP la, khangatei party bingla mashoilākla athum kachichāwui decision khuiluida leira. Ithumwui district wui president Mister Yathot Thingna ngahotlaga ithum tarik 2 April li ishi party wui kathānabing katonga zanglaga unanimously we have decided to support Timothy Zimik. Ithum NDA wui candidate akha sāda ali support sālaga mayāngasakra kaji chi thang tuitak tālui kahaina Ukhrul District. Ara ina nathumli hāngkhangai pava kachungkha mahāngkai. Kha aja hithāda ithumwui Nagawui political process li wek sālāk eina khalei atam hitharanli ithum kachichāwui interest assert sāhaoshila? Iya chiya mazangkai. Ishi party ya mazangkai. Ishiva ithumwui high command na kahāng chili nganāda aja election hili kok kasāda NDA wui candidate Mister Timothy li katomra kaji hi leikahai vang, aja ishi Chingai Assembly Constituency li, kala ishi Chingai Mandal, chieina ishi Phungyar Mandal, Ukhrul Mandal, booth level 70, 70 leingaroka. Chiwui president, secretary katonga rāngarok kahaina. Ithum aja kok kasāda ithumwui candidate li katom khavai da aman saklāk kahaiya mibing hi aja hithāda campaign hili rāzangda lei. Nathum saikorali ina ningkashi miluishitda lei. Ithumna phaningungsei, thuikahai atamli ithumli zingkum 10 BJP kala NDA led government na nganaohaira. Apong kachungkhali ngachon khamila leihaira. Ma, kachungkhala maungshungla leida lei. Kha chithālala aja Narendra Modi jiwui kharinva kachamnao India li maleingasakmara. Zat khumlaga maleingasakmara. Athumli ration hi free eina mizāphalungra. Luikhuanaobingli athum lui panglāk eina sālala, athumli Kisan Yojana, Prime Minister Kisan Yojana eina teomeikhala ngachonlaga kum akhali lupā 6,000 mangna sangmira. Preinaobingli, lao nao kapharāli mathālāk eina athumli care khuimiphalungra, phasā mathāngasakphalungra. Kala athumli, athumwui welfare, athumwui naongarābingli yangmilaga ot sāngasakra da, nao pharā thang lupā 6,000. Langmeida awui register sākahai chi mathang mathang milaga ali kazāt machungasakla arinao kapmilaga yangkhami. Khanuithotbingli apong kachungkhali support sāmilaga athum khalatta ringkhavai startup, langmeida Prime Minister Karma Yojana, langmeida kachungkha scheme milaga athum khalatta self sufficient sāngasakra da hotnada khalei. Langmeida kachamnaobing katonga hi iwui shimkhurna da phaningkhami hi, aja NDA government wui leader sāda khalei Prime Minister Narendra Modi na chukmajuda khaleina. Iwui dharmava mi mati, section mati mang lei. Number 1 china kachamnaona, number 2 china shanaobingna, mareikasanga shanaobingli ngachonlaga athumli empower sāmira. Number 4 na khanuithotbing, khanuithotbing hi iwui shimkhurna, athumli semphalungra. Number 4 na luikhuanaobing hi ithumwui pangshapna, athumli welfare miphalungra, yangsangmiphalungra da sārāda khaleina. Ithumna Narendra Modi jili akhashida government phungluilaga ithumwui kaphaning maungshungla leida khaleiya Chānjam sāda aja ithumwui national process, political process hi ara vātangkhavai jiakha aramma ithumli phaptāmeida candidate la hāngrāsāra. Ithumwuili go between maleimana. Khararchan sāmikhavai shong shong. Aja ithumwui opposition party kaikhana aming pānhaoki, Congress na. Ina sāra, iwui otna. Parliament ina sāra ji. Kha aja Parliament li matui katheiya kachungkha. Matui kathei kachungkha. Chang, matui theida mina neklaga, corruption sālaga, khikha maram makhalei, awui state makhaninga, awui state la makhaning. Kachungkha matuihaida marshal na katongli shokngasak kahaina. House chi proceeding matāpaimada. Ara chili matui phāphā kapaila maningmana. House li chang, Parliament House li. Ali mida khalei minute mati phangā henkhaleoda ngasāmhaoki kajina. Tavao tarailaga kasā chieina ot ungshokki kaji maningmana. Aya hānga, ithumwui Y Patton ji, a hi Nagaland wui Deputy Chief Minister na, kala Temjen Along, Nagaland wui Cabinet Minister na, ani khani Chandel li unga. Chandel unglaga Leipung village li ithum hikathā kazip haklāk eina kakhuikalaga ana hānga. Aja NDA kala NPF na kāngasakkida khaleiya candidate ishiwui MP hi kāhaiakha, ali thanphunglaga ithumwui cause, ithumwui ningyāng makhung kayākha Prime Minister Modi jili, Home Minister li ithum khararchan sāpai. Ithum atam khuipai. Kala ishi North East wui level einala ithum apong kachungkha eina khararchan sāpai. Hina. Ithum ruling eina ruling NDA government li kazang eina opposition li pamki kajiwui khangatei kachungkha lei. Chang. Aja ina ngasotnao kaikhali kathei atam. Khareliva NPF sākasā. Aja MP rākaji einava, ithum khangatei party li thuihaora ji. Aja BJP sākasā, ithum khangateili party li thuihaora ji. Thākha ithum ruling dei, NPF, BJP, NPP hi ruling party li leida khaleina arui hi, ithum hi. Kha ithina Congress li vākhaleoda ithum opposition vānhaoki jino. Ithumwui politics chi mashungda leila. India liva 2047 eina tangda NDA, BJP led NDA government leira da panglāk eina ot sāda lei. Kala aja athang ithumwui prabhari Mister Asni na hānghaira. Ishi BJP wui target va NDA allies BJP zanglaga 400 plus hi samphanglākra da ot sāda khalei. Thākha ithumwui opposition India kaji, Congress la zang, CPI la zang, Trinamool la zanglaga kasem party chi kayākha kamrao da. Hangmati hangphangā chang, masāpaimara dei. Panglāk eina vaolala china ot mashokmara. Kha shimkhurwui tui, shimkhurwui khararchan sāki kajina. Ithumwui ot ungshok ngasak jiakha, rairi kapiki kajina. Mathālāk eina kapiphunglaga pursue sāki kajina. Convince sāki kajina, kala chi ungshok ngasakki kajina. Thākha ithumwui kaphaning ungshungra. 1970 wui atam phaningungsa ithumna. Thuikahai atamli, ithumli linglāk kahai politician kachungkha leisai. Ojā Rushangla, Ojā Yangmaso Shaizala, khangatei kachungkhala leisai. Kha before 71, ithum Tangkhulnaobing MLA mati khuikālaga, after delimitation, ithum kathummang wanlaga, mi ram mi MLA mati leikasā Kuki pāshina tharā kairara. Ishina tharāda mati leikasā chiara ishi Naganaobing hi tharāmang haira, suitāluihaira jong. Kachiwui eina kharā. Ithumna politics hi khi atamli ithum step sāra, ithum khi atamli khokkha sāra, ithum makathei vang dala. Ara delimitation rāhaora 2026 li. Ithum ngai kachamlaga leipaila, Naga hi khok kasālaga leilaga, ruling li vāzang phalungra, ruling li mazangakha khi samphangra, 71 wui delimitation repeat sāluihaora ma. Thākha ithum kayākha chot. Atam tharan delimitation wui athei ithum hatda khaleina. Ithum khikha satisfied masāmana. Tangkhulli kala Tamenglongli, Senapatili MLA kathum thum mang lei. Chandelli MLA khani mang lei. Miramli MLA tharuk leida lei. Ara fund katonga, development katonga, MLA wui tharuk eina ngayarda lei. Ithumla MLA sāhaida thei. Employment recruit sāra, police thing khani kathum khuira, mi avali thumrā ripmira jira, tharā ripmira jira, MLA avali. Ishiva kathum mang haoda thumrā mang samphangra. Miva tharuk leihaoda hangtharuk samphangra. Maku ripmikha miya shākha makuda phangā, maku samphanghaora. Ishiva hangtharuk mang samphangda lei. Hi zingkum thumrā repeat sākahaina. Thākha ithum kali vāhaora tazan. Achiwui hiliva do or die na ishi. Mayangsaipaimana, mayangsangpaimana, mapairekpaimana. Politics hi khararthotli akashida step chi nguimihaisai. Achiva 2026 hiliva ithum khok kasālaga, ithumwui NPF, NDA alliance wui candidate, Mister Timothy li kāngasaklaga, BJP ruling hili kāngasakra, NDA ruling li kāzangngasakra, kala ithumna hi sāmilu, hi sāmilu kajiva athishurda, ithumwui ningkachāng athishurda sāshokki kajina. Ithum maningchāngmala chi? Ningchāngakha aja ithum decide sāsei. Ithum decide sāsei. Shimli khaleiya, confuse sālaga khaleiya, ishiwui karyakartas, ithumwui workers, ithumwui booth level wui voters katongli ungtharmisei. Mathāpaimara. Ajava ithum mimai mi khikha yangnao khavai maleimana. Ajava ithum ruling li vāzangkhavai ithum panglāk eina ot sāhaosei. Seihāla sāsei. Hikathā atam hi Varivarana ithumli mathākhavai khuirāmi kahaina. Chivang eina Nagaland wui Deputy Chief Minister na hānga. Ajakumva kachangkhat eina BJP li ticket hi misāsei kaja, thumping majority eina kā kajina chi. Inala hānghaowa. Ajakumva kachangkhat eina BJP li ticket misāsei, ishila thumping majority eina kā kajina. Chong? Kha Varivarawui, mikumona akha phaninga Varivarawui khangarān akha leisai kajiwui vang ithum accept sākahaina. Nathum saikorali ina appeal sāi. Varivarawui purpose akha khalei vang, Naganaobing Manipurli leida khaleibing hi sāngna chothaira. Ithumli stepmother li treatment khami sāngaira. Chivang eina, ajava ithumna khokkha sālaga, ithumwui NDA candidate hili khuikālaga, ithumli sāngui kahai katonga kamshungkhuira. Mungshung leida khalei ungshung ngasaksei. Kala ithumwui ruichamnaobing, luinganaili leida khalei Meiteinaobing, Kukinaobing, athumlila khamathā shong eina amicable solution khuirāmisei. Aja ithumli yangda lei, Naganaobingli. They can bring amicable solution in this crisis, present crisis. Azak matheipaimana, aruila kapngarokda lei. Yong? Ithumna proactive sāra. Kha proactive kasā hi pangshap mazangakha masāpaimana. Power maleikha masāpaimana. Chivang eina power milaga, athumli ot kasā ngasaklaga Manipur hila chingri khavai khuirā kahai hi darkar sai. Iva chivang eina, aja NDA government centre li leida khalei, kala Manipurna BJP led NDA government leida khalei hi chingri ngasaksei jiakha, government kasemli vāzang kashapa MP akha khuivālaga, ana interfere sālaga, ana angaranlaga, Kukinaobinglila hokhuira, Meiteinaobinglila hokhuira, seihāla sāngarumra, phazāla phazārumra, maina mai yangsungroklaga khararchan sāman sāman chieina chingri kahai hi akhashida khuirāra. Chi marāranglakha eina tangda chingri kahai chi matheimana. Kukinaobing ithum achon khararchan sāi. Ithum National Convention Delhi li vāda athumla rāsai. Nathum hithāda masāshonlu. Vareshinao sāra nathum. Nathumwuili chukhami huikhamila maleimana. Ma Vareshi Meiteili ngaraichaida sāpamhaira nathum. Mathālu da ithumna hānga. Ma ithumla chithāi. Apong kachungkha eina hāngakha Christian sāda khalei Meiteinaobing, aja rāshungda Imphalli athum ot khangaponla mazangmana, mili kapkathatla mazangmana. Athum Christian sāhaida Varivarali ngacheelāk eina leidalei. Yang athum Kuki hili Varivarali shitkasanga miyurna, athumlila khi sāthat sāra dalei. Chieina retaliate sālaga athumli, athumwui church kachungkha ungsākhai khamina. Ithum hi theisei chong. Chivang eina ithum Naganaobingna proactive sālaga, khamathā shong eina khanini chili chamna milaga sākhavai jiakha aja MP election hili Varivarali seihā sālaga ithumna government kasemli vāzangki kajiya BJP wui or NDA wui, NPF wui, NPP wui candidate pa hili kāngasaklaga ithum ali ot sāngasaksei. Aja kachangkhat eina hāngsei jiakha Ukhrul district li NPF maringlāk eina lei. MLA kathum kāda lei. Ukhrul district li BJP maringlāk eina lei. All the time ishiva, every season, every time, every occasion li ithum kaziplaga, pao phaongaroklaga, unity leilaga, set up sāda khaleina. Aja NPP la chithāi. Chong. Pangshap khaleiya party kathum ngarumlaga, khiwuivang ithum kathiriri zatkida. Aja hili, hall hili ithum mapuirala leida khalei khiwuivang. Ngalāng kazānla sāsālapai. Kha ithum hi ngacheerang eina masāluipaimana. Half-hearted masāpaimana. Election li chong, na hili zatra jiakha namang marālu. Ngasotnao kathei katonga ponglaga rālu. Laga ithum ringphālāk eina election sāki kajina. Chi maningla kathiriri eina, oh, ili khipāna mizāra, ili khipāna gari bhara mira da mangacheelu. Government na ishi, chong. NPF na makhuishokla BJP na khuishokra. BJP na makhuishokla NPP na khuishokra chong. Chivang eina mangacheelu. Ara election hi 26 li zangra. Maning, 26 li zangakha kayākha thang vātda lei? Kayākha thang vātda lei kaishingra? Aja 12 na. Hardly 10 days vātda lei kho. Kajipava campaign matpailuimara khaleira kho va. 10 days li mangasamki kajina, kapi lampi kajina, phākazā lam phāzāphaila ithum maphāzāphala zatki kajina. Chivang eina ithum hithāda kazat eina, ithumwui mibingli phaptāngasaksei, kala ishi candidate li sangngasaksersei. Ara atam hi saikahom thāda, chong, saikahom thāda, katongli homlaga na hili sanglu kaji atam maningmana. Very high technology li leida khaleina ithum hi. Ngalāngda ara corner li, Pui kathā, Jessami kathā, ishi Ngapum kathā, or maningakha West li, ara Changda kathāli sāda khalei chi. Ngalāngda khikha capture sālaga media li sangmi kapai atamna hi. Tandi eina mi avavali phap matāngasakla, saikahom thāda homlaga sangsara da maphaninglu. No. Ishi BJP va katongli phaptāngasaklaga, phap katāwui alungli khok kasāda absolute majority miki kajina. Thākhamei eina NPF la chithāki kajina, NPP la chithāki kajina. Maningla. Chivang eina achon tarik 30 li ishi meeting kapamli hāngrok haina. Nashi NPF pasi ajakum nashi ishili assurance miphalungra. Next election, council li, MLA election li, nashi khangatei force shichinlaga masāpaimara, kajina. CM na, Honorable Chief Minister Biren na hānga, nakhoigidi selection nida, election natte jilei. Chieina, ina hāngngai pava. Athumla hānga, hili Awangpao sahib leidalei, Leishiho sahib la leidalei. Anila accept sāi, kala ishi Tao Honruikhuila accept sāi. Mai, next year, free and fair election jihaira kho. Chieina ajakum, aja election hiliva, ishi katonga khok kasāda sālaga, Next li Tangkhulnao mathāmeithui kajibingna MLA sāranu kaji hānglaga, hi hāng sanghaoke. Kachangkhatna nathum katongna hithāda leishilāk eina rākhami vang ningyāngnai. Aruila Y Patton, Honorable Deputy Chief Minister na hānga, i sāpaiakha 22 li ungke. Kala haklāk eina mega rally akha sida sāluiphasai. Laga ithum leishingaroklāk eina aja candidate Timothy Zimik hili kapangkaosei da hāngda lei. Chi atam chili ithum honsei kala ithum katongana aja rally hi kala campaign hi eina ngasoda shimli unglaga athang ina hāngkahai kala ishiwui speaker bingna kahāng chi mathālāk eina hāngmilaga yaruili phap tāngasaksei kala ithumwui candidate Ojā Timothy Zimikli ithumwui NDA wui candidate na da kāngasaklāk haosei, Varivarana somiranu. NPF, NDA khokkha kasāwui alungli, kala leikashiwui alungli, ot sāngarumda maikhayā samphangkhavai sālāksa da, ithumwui leikashiya Ojā Prashant Shimray, spokesperson Manipur Pradesh, kala Referee in charge Inner Manipur na kasāsangmi kahai chivang Ojāli ningkashi kachungkha mida leiya. Arui chieina ngasoda ayarli leida khaleiya leikashiya ojā ngarābing, ngasotnaobing, nathumnala khavā khon shāda leiakha nathumwui vang alung hili seat reserve hi mathālāk eina sāmihaida leiya chieina alung hili kazangmiserlu kaji hi nathumli latluida remind sāngai kasāna. Ara ithum yarui saikorana honchiching eina leida khaleiya ithumwui leikashiya kala khayā shipailāk kahaiya ajawui candidate Ojā Kachui Timothy Zimikli ithumna welcome sākhuisa. Saikorana khayākashi eina khanganingkāmilu. Ojāna atam hi, apam hi Ojāna rākhuimi khavai Ojāli request sāda leiya chieina Ojāna hina kashokmiranu. Ojāna hili shokrihaoda Hunphun Executive Council wui eina sokhami hi mingaida leiya. Chieina Ojāna hili rānganingkaleoda Hunphun Executive Council na sokhami hi rākhuimida blessing hi, atam hi kharākhuimilu kaji hi nashila request sāda lei. Ithumwui khayāshi khavaiya Mister K Timothy Zimik na aja Manipur wui Outer Parliamentary Constituency wui 18th Lok Sabha election li minganin sāda nganingki kaji hili Ukhrul Hunphun Executive Council na sokhami kakatom mida lei. Ithumna muffler sangmida khalei hi, hiwui machutda Nagawui mashun chi khuiphungda India wui hangshimli khayuiya passing ngakhamlaga harva thāda kakhongranu kaji significant na, ningshihaira. Kaheng kachaida akhon tarākha mashokrarmara. Kha iwui akhon nemsālala kha nganāmihaola chiva. Ima Tangkhulnaobing, yāmeilu! Yāmeisei! Thank you, thank you. Rimeikapta Ithum Varivarali masot chikatsa. Varivarawui khangarānna, aja ina nganingda khalei hi. Varivarawui program na. Varivara hi ithumwui alungli rāzangda lei. Ithum Varivarali shitsangda ot sāngarumsa. Ajawui rāzang kahai, most respected Ino Awangwa Newmai, President NPF MSU, Honorable Minister, Government of Manipur. I thank him for being with us today. I also thank Leishiyo Keishing MLA Phungyar for your support, for your help, and for all the things he has done for me. I also thank Preso Shimray, spokesperson BJP, BJP Pradesh, and for the great speech he has given for me just before me. Thank you so much. Ino Hopinson Shimray. Hopinson is not just a person, Hopinson, but he's a close friend of mine. He's a vice president, BJP Manipur Pradesh. Thank you so much. Athang matuimi kahai ithumwui Asni Kumar Singh, Honorable Chairman, LDACA, Loktak Development Authority, Government of Manipur. Aja ithumwui Mark Luithing, Luithing kachina, ADC Chairman, Ukhrul District. Rock Lunglen, National Youth General Secretary, NPP. Itao Samuel Risom, ex-MLA 44 AC Ukhrul. Amei Kharar, Khayewo, Hungpung Village, awui ana support mida khalei, ana ngachon rāda khalei, ali ningkashi tarākha phongshokda lei. Reverend Ephraim Seiza, Pastor, Hungyo Baptist Church, Winotang. Reverend Joshua Zimik, Pastor, Pumre Baptist Church, Hungpung. Chili langmeida Ino Sishem, President NPF Ukhrul Division, and his colleagues. Ino Thothing Kashung, President BJP Ukhrul Mandal, and his colleagues. Thank you all of them for participating in this program and taking all the initiatives required. To all the rank and files of NPF, BJP, NPP Ukhrul, thank you so much for all the work we have done and also making this program a success. I also thank the President Jolly Sant, DNL, and his colleagues, President and colleagues of all the CSOs from the hills and the valley, all village chiefs, all village headmen, all chairmen, all church leaders, my prayer supporters, I thank you all. And all the dignitaries on the dais, of the dais, media fraternity, and my dear online viewers. All my brothers and sisters who are present here today, thank you for joining me in this meeting. Today I will be speaking in my mother tongue, Tangkhul language. I want to share with them in my own Tangkhul language. So bear with me, those of us who cannot understand our Tangkhul. Leikashiya ishi Tangkhulnao katonga, aja nathumli ina khararchan akha sāngaiya. Chieina nathumna mathālāk eina nganāmilu, kala ithum ot sāngarumsa da haokaphokli i tui hāngkashokna. Aja ina MP sāra da decision khuilaga ot sāvākahai atam hitharanli endorsement mikahai, support sārākahai hithāda leikho. Ithumwui Manipur Naga society hili 21 tribes khaleina. 21 tribes hili ili endorsement mida khalei, iwui candidature endorsement sāda khalei hi 20 tribes kho. 20 tribes na ngasolaga ot sārākahaina. Kachāng tharā lānghaira, athumli ot sāngarumlaga ithumwui Naga society li khi ot sākāsikhala, kachikathā ithumwuili yurwui ot, development ot khi leikhala da ngasan ngaroklaga rālaga athumna ili aja endorsement support kasāna. Sāphāphā kachi maningmana. Shitkasang leingaroklaga, theikhui khangaroklaga, ot sāngarumlaga, ithumwui society li khangachei khuirāra kachiwui shitkasang leilaga ili endorsement khamina, shitsang khangarokna. Aja ili 10 Naga tribes MLAs, chili langmeida MLA, ex MLA candidates, athum katonganala ili support sāda lei, endorsement mida lei. Chimangla maningmana, eight MLAs from Valley and Jiribam ili katomra da aja ot sāzatda lei. Kala ina aja hili athumli acknowledge khamipa hi, athumna chungmei ot sāda lei, ithumliva athumna ot sālaga, ajawui NDA candidate li kāngasak phungra da athumna hiyākha ot sāzatda lei. Chimang maningmana, ishiwui civil society wui apex body, UNC na thānlaga, Naga Women's Union na thānlaga, ANSAM na thānlaga, all authorities under UNC leadership khuilaga, athumna ot sāzatlaga, ajava Nagawui consensus candidate kāngasak phungra da ot sāda lei. Ot kasāmang maningmana. Athumwui ngalang, yang, energy, resources khuishoklaga zatda lei. Chili langmeida ajawui NDA wui alliance partner, BJP, NPP, katonga rāserlaga, ajava ishi Naga consensus candidate hili athumna katomlaga ali kāngasak phungra da ot katonga sāzatda lei. Hithāda sāda aja NDA na ishiwui NPF wui candidate hili join sālaga, katomlaga kāngasakra da hithāda zatda lei kho. Iwui aming, NPF wui candidate hi ithumwui Honorable Prime Minister Narendra Modi, Amit Shah ji, chieina ithumwui Honorable CM of Manipur, athum katonga zanglaga approve kasāna, athumna hithāda sāra da decision khuilaga, athumna declare sākharāna. Kachangkhat athumli ningshi, iwui mirinli hithāda athum kayākha top level li India wui kathānbingna decision khuilaga rārā sāra kaji maphaningsālākmana. Chili langda People's Democratic Alliance, Manipur Democratic Alliance, 10 parties, hibingnala endorsement sālaga athumna ot sāphok haira. Kala chili langmeida ishi Nagawui village kachichiwui einala endorsement hithāda khuirāmida lei. Hithāda sāda, aja matakhak eina katongana rālaga ithumwui Naga consensus candidate hili kāngasakra da hithāda rāngarum kahai, hikathā atamli ina ima Tangkhulnaobingli aja ungahotda khaleina, appeal sāda khaleina. Ithum kathāsi khala ishi Tangkhulnao? Mi hiyākhana, yur hiyākhana, tribe hiyākhana, India wui top leaders bingna, cho, ajava Timothy Zimikli katomlaga kāngasak haosa kachili, ishi Tangkhulnao, iwui shimkhurwui mibing, ithum kaihaorala? Kali vāsa jikhala? Yurwui vang seba sāra da shokkahaina, candidate hili nganingda khalei Timothy chi. Naga consensus candidate kashokpa chi choose sālaga, kachikathā individual akhana awui interest eina, or political party akhana, i sāra, i nganingra chili zatrala? Phaning kazakzaksa. Aja i Timothy maning ko. I Naga katongwui consensus candidate ko. I NDA wui candidate ko. Ithum ningteoda ot masāsa. Ithumwui personal interest li vālaga ot masāsa. Nagawui khokkha kasā, unity chi chitheisa. Ithumwui integrity chitheisa. Naga akha lei kaji chitheisa. Ithum Manipur shong eina chi chitheisa. Mi akha khanina, tribe ana, tribe akhana hithādala, ishimang sāra da leiya. Ishi Tangkhulnao, ishi Tangkhulnaobing, imarambing, ishina khokkha sālaga chitheikha akhama shila thāhaora ko. Hi nathumli mathālāk eina hāngga. Aja ithumna Tangkhul hi voice akhamanga. Ithum hi akhamanglāka da chitheisi chiakha, even Pumeila thāhaora kaji ina iwui shitkasang leiya. Kha ishina kaithuihaida, nashina kaikha ishi sāna makaipaikida. Nathumna hithākha ithum khi sāda masāpaimana. Chithāda okthuida khalei ko. Yangkazaksa, phaningkazaksa. Ishi Tangkhul makaisa, ngarumsa. Ishi Naga hiya, ithumwui pānglila tarākha lei ko. Ithumna kasā kasā katonga hi ishi Naga katonga unity li sāthuda lei ko. Khamathā sākha ishi Naga unity hili ngarumsanglaga mathāngasakda lei. Ithumna kaikhaleoda, ithumwui Nagawui unity, Nagawui issue khalei katongali sāthu sāda khaleina. Chieina ina nathumli aja appeal sāda khaleipa hi, Timothy wui khayon maphālu. Timothy hi orator na da maphālu. Kha Timothy kaho mayarnaopa hi khili nganingkhala? Yurli leishila? Yurli sheba sāshaprala? Qualification leila? Experience leila? Malung kaping leila? Maithā thāda zatshapla? Parliament li thirarlala zatshapla? Parliament li vālaga thilala i chili thira, chili ot sāra da zatkahaina. Ithum phaning kazakzaksa. I orator maningmana. I am never an orator, but I have my principles. I have my stance. Ina nathumli akha hāngga. Orator akha chi, ana tui khamatui chi substance zangda leila? Aman kasak zangda leila? Phākazakzaklu. Nathumli ina aja orator asa sāda, I can please you. Your shoes is good. Your hat is good. Your goggle is good. Your dress is matching. Oh, everything I can say. Nali ina ringphāsāpai. But what is that at the end? Phaning kazak saksei, iramnaobing. Karang kachot vāki jikle. Karang kha suffer sāki jikle. Ishi kayākha chothaira, Nagawui history, 75 chotra kahai kho. Tui khamatuira da zatda khaleina. Naga issue khuikāra da. Manipurli ithum okthuihaokida, ithum kathāda Manipurli chingri eina okthui ngarumra khala kachila ithumna sāngarumluishitsei. Manipur hili ithum chingri eina okthui khavai kachi ithum sāra. Chi ithumwui otna. Manipurli khalei problem hi, we should not be the problem. Ithum problem masāmara. But ithum hi solution sāra. Solution sāsa kachina. Problem create sāsa kachi maningmana. Problem create kasāva, in 1 second you can create problem. Kha na chi solution khuikhavai chi pangshap leila. Chieina ithum hi solution na, together, collectively working together, ithumwui problem khalei hi solve sākhavai sāsa. Problem akha khani ithum ngazek ngarumsa. Manipurli aja yur khanina, jati khanina, rai sāthuihaida Manipurli chingri kahai maleithura. Chieina ithum hi, ithumwui position hi mathālāk eina khaleina, ithum neutral eina khaleina, chiwui rai kasā chili mazangla ithum okthuida lei. Ithum hina peace khuirā khavai pangshap tarākha lei kachi nathumli share sākhangaina. Chieina hithāda sāda ithum Manipur hilila chingri khavai khuirāsa. Laga development khalei katonga hi ithum avava issue avava hi ithum khuikā khavai sāsa. Chieina development hi aja inava atam maleithuda detail mahāngga. Kha ina nathumna leishimida, nathumna lumashanmida, ili support sālaga, ili vote milaga, i kaakha, ajawui NDA wui conditions hili kayākha ithum opportunity samphang khala kachi kashuk khala ithum chi share sāngarumsa. Central li ithumna theivāda lei, NDA na power ungshungluira kho. Even Manipur lila khikha NDA na power li pamda lei. Chithākha, aja ina NDA wui candidate akha sāakha, kala Delhi li vāshunglaga, kathar government kharā chila NDA eina rāluiakha, position kayākha mathākha lei. Nawui issue avavut khalei, even issue wui yurwui issue khalei chila mathālāk eina singkāpaira laga, ithumwui NPF mang eina zatsāsi kajiya, ithum hi akhamang zatsāmeira, kha NDA li, NDA na ithumli join sālaga zathaokida, ithumwui issue katonga hi mathang mathang hi athumli khararchan sālaga, athumwui support khuilaga, athumli ngasolaga, lobby sālaga, ithumwui problem khalei hi mathang mathang khuikāpaira kaji hi aja nathumli share kasāna. Position hi mathāmeikhar kahaina, hikathā opportunity hi ithum mashimān ngasaksa kaji nathumli kahāngna. Nawui mirinli, iwui mirinli, nathumla theida leira, opportunity comes once, it may not come back again. This opportunity may not come back. Chieina nathum ithum katonga zanglaga hiwui opportunity hi mashimānla, arui nganingda khalei Timothy Zimik chili khangkālaga, Delhi li chihovālu. Halfway we have done, halfway we have to go. Arui half taida khalei, arui zatvāki kaji hi only few days left. Hili ithum katonga zangsa. Nathumna mathālāk eina ngachonmilu. Nathumna ngachonmi kahai chi mashimān ngasaklākmara. Aman chi ina runra. Ina nathumlila iwui track record leikha maleikhala hāngga. Vote ring leila, ithumwui ngachaili candidate mati leiya. Athumwui vote ring leila nathumla check sāyanglu. Athumwui track record yanglu. Ina ithumwui Manipurwui issues, ithumwui Nagawui issues hi kapitālaga publish sākahai hi internet li samphangser ko. Arui kathum leida khalei chi, article akha phongkahai chi pāyanglu. Aja eina phoklaga research sāyanglu. Vote ring maleisāmara ko. Tui kaha khamatui ko. Orator akha sāda, o chi maningakha, khikha matuithei kaji eina matui, thāda matuishonlaga, khamatuiva matuithei, theisera, kathum chi. Ina list sāda matuitheiya tuiva. Kha, ithumwui issue thāda lei ko, kachi hi kapitākahai ko, publish sākahai ko. Akhama maningma ko, ithumwui issue khalei katonga research sālaga, kapilaga, publish sālaga, hithāra, hithāda lei, hithāra, solution hi lei, hili lei da hāngda kahai, kapita kahai, declare sākahai mang ko, iya mayāmpaimana. Yonlala iva yonkahaina. Mashungkha mashunghaira. Kapilaga shoi sākahaina. Ashi kathum arui leida khalei chi, aja eina haophoklaga research sālu. Ina athumna article akha kapilaga phongkahai leiakha, I'm sorry, i athumli namaste sāga. Track record yanglu kajina. Mi akha matik chākha machākhala da. Tharlāk eina hāngga. Ina MP sāra kachi, ina lan leihaida, oh, khikha, mili mi katonga mi vālaga lokhuiga da kazat maningmana. I ishi yurli sheba sāga da, kala ishi yurli ina iwui khalei khalei saikora, iwui energy, iwui time, iwui experience khalei hi, ina okathuili kashukka okthuida leilakha, pangda leilakha, kala iwui ning yang leida leilakha, sheba sāga da khaungna, khangatei maleimana, iwui shimkhur semkhuiga kachila ning maleimana, sākhuikhavaila maleimana. Hithāda sāda nathumli aja hithāda share kasāna, ithum ot sāngarumsa kachilāka. Issue hi ithumwui delimitation issue athang ngazek haira. Delimitation wui issue la aja mangazekka, athang hānghaira. Kha hithāda short sālāk eina hāngakha, ithum delimitation sākha, tongzākha, ithumwui mataikasang tarākha lei. Ithum hi issue wise ina ngacheksi kaja, whole time hi ina khuihaora, kha speaker tarākha leifiya, athumla tarākha hāngmirā sāmara. Chieina nathumli aja ina issue pa hiva, ina Tangkhul ngaleili meeting sāzatkahai, speech mizatkahai, chief guest sāzatkahai, 36 places li sāhaira ko. 36 places in 1 year. Chili matuitākahai saikora nathumna khanganā samphangra. Chieina ajava repeat masāluiga. Chieina nathumli ina lastly, nathumli one more time appeal sākhangaina. Varivarawui ming singda i nathumli aja ili support sāmilu, parliament li chihovālu, ithumwui issues, ithumwui problem khalei saikora chi i parliament li vālaga ina chili ot vāsāmiga, kala ithum athei khamathei ngasāranu, ningshilāk haira. Thank you, everyone. Pa ye ina khuihaoga. Ithumwui Naga ngalei hi karan kachotchāngda pamfusi do. Ithum khokkha yangkasāda ithum hi ngararān haira kaji ojāna ithumli mathālāk eina matuimira. Aja ithum hithāda yarkhok akha Tangkhul ngaleili pharāsangda, ithum hikathā mili makatomla khipāli katomlāksi do. Aja kathāna, khamathā kathāna kapangkada aja ithum khayui kahonla, khangahon atam ngasākhavai sālāksa da hāngngaiya. Arui ojāli ningshiya, ojāna mathālāk eina matuimikahai chiwui vang arui ithumna atam mazangluila ithumwui special appearance, Special appearance hi Miss Thotsempi Luithuiwui eina khanganā samphangra, chieina ishi Miss Thotsempi Luithuina awui atam khuimiranu. Thank you. Hello, check, check. Check, hello, check, check. Shitkasang mangāna ithum atazan vāshungra. Mangāshong mirinwui kahor iwui tungli lei. Makhunda ot masā akhamei ngasā. Khamathuk ningchānga, O Manglā Kathara, mikyan nali haira. O zing'unga, shitkasang kachihān leikashili, masuna ungmara kachot atamli, nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Masākharar maleina pāngli ning mateo, kathara tuili hānghaina, khararchan shimei. Thotrin chān mamathā, Jishu makazang, khamathuk ningchānga, O Manglā Kathara, mikyan nali haira. O zing'unga, shitkasang kachihān leikashili, masuna ungmara kachot atamli, nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Nawui makhangachei leikashi thot kachi hamchamri tāshungmi, imayur nali mamalaipai. Mikyan nali haira. O zing'unga, shitkasang kachihān leikashili, masuna ungmara kachot atamli, nawui leikashili yangda ringra, yangda ringra. Ningshi. Ningshilāk haira Miss Thotsempi Luthuili, nawui khamathā laa chi ithumli katongli sāchithei kahaiwui vang. Aruiva chotva chothai sāra kha last speech mang lei, chieina ithum katonga chotla khangarumhaosa chi request sāngaiya. Ithumli speech khuirāmi hi kaji, Mr. Awangbou Newmai, President NPF MSU and Honorable Minister, Government of Manipur. Sir na, sir gi matam tu loubisanu. ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ very special ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ senior NPF leader, Mr. Samuel Rishong, Working President Central, I would like to express my gratefulness on behalf of the Manipur State Unit. I would like to request Samuel to kindly stand up. ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ NPF ꯀꯤ ticket acting Lok Sabha election ꯗ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ request ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ sacrifice ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ party ꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ party ꯀꯟꯈꯠꯅꯅꯕ, alliance ꯀꯟꯈꯠꯅꯕ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ campaign program ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯅ, encourage ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ My friend, Leishiyo Keishing, Honorable MLA Phungyar, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ, former Deputy Speaker, Manipur Legislative Assembly, and spokesperson of the BJP State Pradesh, Mr. Preso Shimray, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ Mr. Hopingson, Senior Vice President of the Manipur BJP, BJP Manipur Pradesh, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ, ꯃꯌꯥꯝꯅ MP ꯀꯥꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ Timothy Zimik, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ Mrs., Autonomous District Council ꯒꯤ caretaker chairman and all the ADC, ex-ADC members, dais ꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ, ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ leaders ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ media ꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ public ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ NPF Manipur State Unit ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ NDA common candidate ꯀꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ community ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ, ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ community ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ, North East ꯗ ꯂꯩꯕ community ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯖꯥꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ country ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯨꯛ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ popularity ꯁꯤ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯦ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ, CSOsꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯃꯨꯚꯃꯦꯟꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯦ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯅꯤ꯫ This election is a test of Tangkhul unity. ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯣꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯏꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯦꯗꯨꯀꯦꯇꯦꯗ ꯌꯨꯊꯁꯤꯡꯕꯨ, do you love your forefathers? Do you love your parents? Do you love yourself? Do you love your future? ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯗꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯅꯤꯗ꯫ This election also like election that happens before. ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯚꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ Your valuable vote ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ, ꯅꯪꯅ EVMꯗ ꯅꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ, ꯅꯪꯅ ꯕꯦꯂꯦꯠ ꯄꯦꯄꯔꯗ ꯅꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ, ꯅꯪ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯗꯤꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ, what you want your future to be ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯗꯤꯁꯤꯁꯟ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ death warrant sign ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ Without realizing, in many elections in the past, we have signed our own death warrants. That's why ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯣꯠꯅ, ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯣꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠꯁ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯣꯠꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯏꯃꯥꯕꯨ, ꯅꯆꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯕꯨ, ꯏꯃꯥ ꯏꯅꯦꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯒ, ꯔꯦꯞ ꯇꯧꯔꯒ, ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯕꯤꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯁꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯚꯣꯠꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯣꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯊꯥꯗꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ own death warrant ꯅꯪ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯕ law, Armed Forces Special Powers Act 1958 ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯜꯂꯝꯕ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯠꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤ, ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯅꯠꯇꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯁꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯦꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ, ꯑꯁꯤꯗꯤ it is too cruel to apply to human beings, ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ But the Congress government forcibly passed this act. ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣ ꯃꯈꯥꯗ Sipai amana phāba yai haibagi warrant leitabida, karigumba suspect leikharadi phāba yai haibani. 1958 ki matungda ꯑꯩꯈꯣꯏ North East ꯇ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯥꯒꯥꯗ ꯑꯁꯤ apply ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯋꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ, ꯃꯔꯝ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ Very precious life, future ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯒꯤ life ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ rape ꯇꯧꯈꯤ, ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯕ ꯍꯤꯡꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ Such law was made by the Congress government. At that time, you vote for Congress, which I said you sign your own death warrants. Under such law, thousands and thousands of our Naga people's life have lost. Without any trial, without any case. And today this law is still in force because this has been made an act. ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤ law ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ, ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯗꯨꯅ, electric shock ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ, forcibly ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯄꯤꯊꯛꯍꯟꯗꯨꯅ torture ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯑꯍꯟ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯁꯤ face ꯇꯧꯗꯕꯒꯤ, we have forgotten how much we have been tortured under this law made by the Congress government at the time. ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ vote ꯊꯥꯗꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯂꯥꯛꯍꯟꯒꯦ, ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ represent ꯇꯧꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ decide ꯇꯧꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯔꯝꯕ act ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤ? Anti-Tribals Act ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ protest ꯇꯧꯗꯨꯅ act ꯑꯣꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ BJP ꯁꯔꯀꯥꯔ, BJP led ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ assemblyꯗ ꯁꯤ repeal ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ILP, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ILPꯁꯤ ꯂꯥꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ history꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯎꯖꯕ government ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ But ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ governmentꯇ, ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯈꯤ, NDA ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯅꯥꯒꯥ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, anti-tribals party, anti-Meitei party, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ It is too early to forget what had happened under their rules today. With due respect to the party candidate, in fact, I admire him as a person. I used to say, a good person and wrong party. Partyꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔ, once you are in the party, you are bound by the party's decision. ꯅꯪꯒꯤ individual decisionꯅ ꯆꯠꯅꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, ꯍꯩ ꯁꯤꯡꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ, but ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯎꯖꯔꯤꯕ party ꯑꯗꯣ anti-people's party, anti-Naga party, anti-Meitei, anti-Kukiꯒꯤ party ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ against ꯂꯦꯞꯆꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ party ꯑꯗꯨꯒꯤ decision ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ NDA government ꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ anti people's ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ CAA ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯗꯤ ꯆꯠꯅꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯍꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯅꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ state ꯇꯗꯤ indigenous people ꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ILP ꯆꯠꯅꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ CAA ꯆꯠꯅꯍꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯂꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ, agreement ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ex MLA and party leader ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯦꯃꯨꯑꯦꯜ ꯔꯤꯁꯣꯝ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅꯗꯦ, it is unconstitutional, ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤꯁꯨ anti people ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ, I'm sorry to say, but your memory is too short. ꯅꯪꯒꯤ sight two short ꯑꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯃꯇꯨꯡꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ Congress has been always anti-Naga. Congress has been always anti-people, especially for the Northeast. I'm not saying this just because they are not my party. ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯁꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ struggle ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅ destroy ꯇꯧꯒꯦ, humiliate ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? Yes, you admire particular person, I don't deny. But politics ꯇꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯐꯖꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Qualification ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ But in democracy, political party election ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ elected member ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ party ꯅ ꯂꯧꯕ decision ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ party ꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯦꯍꯔꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯒꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯠꯊꯠꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯦꯍꯔꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? It is too early for us to forget that. The issue is still pending. Congress ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯃꯇꯝꯗ 2001 ꯗꯒꯤ 2008, 17 ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ? ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ Assembly ꯁꯤ winter session ꯁꯦ December Christmas ꯃꯃꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ Assembly ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ Christmas ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ rumor ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ House ꯇ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯧꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕ, ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ, ꯂꯩꯐꯝꯗ Christmas ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯕꯨ Assembly ꯗꯒꯤ provoke ꯇꯧꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ bus ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯤꯕ꯫ Christmas ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ disturb ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ, ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕ, ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯍꯤ 16 ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ pro Christian ꯀꯧꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯇꯣ꯫ ꯑꯩꯅ assemblyꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, Congress leaderꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ Naga people ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏꯀꯣ, ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯁꯤꯗ member 60 ꯈꯜꯂꯛꯄꯁꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯂꯥꯈ 28 ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯖꯥꯇꯤ 34 ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ sentiment ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯇꯥꯟꯅꯅꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯕꯨ provoke ꯇꯧꯅꯉꯥꯏ, ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯠꯅꯍꯟꯅꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯐꯝꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ solution ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯒꯗꯧꯕꯗꯤ, ꯑꯍꯧꯕꯗ principle ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ agreement ꯇꯧꯏ꯫ That both the party agreed to seek solution which is amicable, acceptable and permanent. Based on these three principles, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯈꯛꯇ ꯈꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯅꯩꯅꯔ ꯅꯩꯅꯔ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ peace ꯄꯥꯝꯃꯦ, peace ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯈꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ peace, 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 peace ꯄꯥꯝ꯫ Peace ꯂꯥꯛꯅꯉꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ peace ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯤꯗ peace, peace, peace ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, peace ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ peace ꯀꯧꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ But ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯠꯅꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯃꯒ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯕꯨ ꯕꯁꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ fear psychosis ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯤꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ It is made these people to do that by this house. Membersꯤꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯉꯥꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? Assemblyꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ provoke ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ Christmas disturb ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ peace ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ, Congressꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯝꯖꯕ AFSPAꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ rape ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄ, ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯤꯕ, church ꯑꯁꯤ concentration camp ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯅꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯩ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ churchꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ, ꯌꯨꯝꯅ ꯃꯔꯟ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯃꯔꯟ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ areaꯗ ꯈꯨꯟ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯕ? ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯝꯃꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ areaꯗꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅ houseꯇ, I still remember, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯀꯥꯎꯔ, ꯊꯣꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯅ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯃꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯕꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯞꯄ ꯅꯪꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ Ground ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ, ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥꯈꯣꯏꯁꯦ school, MD schoolꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ, ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯊꯤꯟꯕ꯭ꯔꯥ, ꯁꯤꯒꯗꯧꯕ ꯑꯣꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯄꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯄꯤ꯫ The whole women and children's ground ꯗ ꯃꯤ ꯁꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ I can still hear that sound in my ear now also. Young people, how can you forget this? What for they did that? Why such law was made to terrorize and to finish our people? And you are supporting today? You say they are better? No, let us not make ꯑꯁꯤꯒꯤ mistake ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ Let us not make this mistake again. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯨꯝꯅ peace ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ peace ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯤꯄꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ enemy ꯒꯨꯝꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯒꯗꯧꯕ ꯁꯤꯄꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ rape ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ We want peace. ꯑꯗꯨꯅ the kind of peace that we talk about, you don't understand because you have not faced in your life. ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯕꯒꯤ peace ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯣꯏ꯫ Naga people ꯗꯤ peace ꯀꯤ meaning ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ Peace ꯁꯤ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ acceptable, admissible ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯖꯥꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯕꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ disturb ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅꯅꯤ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ 2018 December 22nd ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯩꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ We support peace and you are against peace and you talk about peace. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ BJP led ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ 2017ꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯃꯥꯁꯀꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ disturb ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯗ, ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ, ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ, ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ common candidate two ꯁꯧꯒꯠꯂ ꯂꯩ꯫ United Nagasꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ 8, ꯊꯧꯕꯥꯜꯗ 7 assembly constituency, Jiribam ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏ, ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡ electionꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ Please remember, this is a test upon Tangkhuls. If you fail this time, your leadership will never be accepted again in future. Your leadership will not be respected again. The respect that you have earned for hundreds and hundred years will be lost this time. And if you don't love your community, you're going to make this mistake and you will regret it. Young people, I want to give this message wherever you are. Election is a decision that you made for your future, and you must also remember that in democracy, political party decides, not an individuals. An individual smartness, whether it is going to benefit you, whether it's going to save you, or whether it is going to be your death warrant. That you must remember that. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏ Timothy Zimikkidamakta, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯁꯤ message ꯄꯤꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯗꯤ MLAꯕꯨꯁꯨ, candidateꯕꯨꯁꯨ meeting ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ candidateꯀꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ, but ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ well qualified ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ determination ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ candidate ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, voteꯁꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ, the respect for the Tangkhuls will go sky high. This is a testing time for you all. ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ responsibilityꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ Honourable MLA Ram ꯃꯣꯏꯕ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ constituencyꯁꯨ ꯑꯣꯏ, ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, treatment ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ, ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯌꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤ areaꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ campaign ꯇꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ, ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ priorityꯅꯤ, ꯅꯪ treatment ꯐꯖꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯈꯥꯁꯨꯝ ꯕꯁꯨꯝ ꯉꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔ, parliamentary constituency outerꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯕ, ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ community ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯃꯣꯇꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯆꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ Electoral politicsꯇꯗꯤ MLA electionꯗ, AD electionꯗ ꯃꯨꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅ, ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ levelꯗꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ accept ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ But ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ common candidate ꯀꯥꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯎꯔꯒꯅꯤ꯫ Meeting ꯇꯧꯕ, ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟ ꯆꯠꯄ, ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯤꯃꯣꯊꯤꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯃꯥ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯖꯥꯇꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯩꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ, ꯅꯩꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ꯫ The whole lot of Naga, Meitei, Kuki communityꯅ common candidate ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ, party ꯑꯍꯨꯝꯅ, ꯃꯔꯤꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯏ꯫ But that's why I said this is an historic election, but more than that, it is a testing time for the Tangkhuls. This election is a test for Tangkhul unity, your maturity, your education, how far it is trustworthy ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ electionꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Thank you. Thank you so very much, Sir Awangbow Newmai, President NPF MSU and Honorable Minister, Government of Manipur, for the challenging and encouraging word. Indeed, it's an eloquent and exquisite speech. Now, I give time for vote of thanks. Vote of thanks wui vang, ishiwui Ojā Rock Lungleng, National Youth General Secretary NPP, Ojāna atam khuimilu. Ringkaphā zimiksho hili Varivarana ithumli mayāmida, ithumwui khayāshi kapaiya Ojā Kachui Timothy Zimikwui candidature hili ithum katongana kakatom sāda rāzangmi kahai nathum katongali Coordinating Committee wui mahut eina ningshimida lei. Matailāk eina ithumna pamda khalei Leiret hiwui awunga Hunphunwui khayāwo, kala ithumwui Tangkhul Naga Long in charge sāda khalei President, kala ithumwui alungli ithumna elect sākahai legislators, ngatei ngateida dignitaries pamlaga, hithāda kazip khurum atam hili yaruina kakatom kachithei leikashi sāda Ojā Timothy wui vangda, kala party kathum hina consensus democracy li kaphaning akhawui lungli, achiva ali ithum katomra da ruling leida khalei party kathum hina katom kamilaga rā hili nathumna kakatom kachithei sāda rāzang kahai nathum saikorali akhashida ningshihaira kaji chi hāngshokluishitda lei. Details eina aming mapanlimra kha iwui vak einala kala National People's Party wui on behalf einala message la athang chamla ishiwui Honorable MLA Ahem, Tamenglongwui NPP MLA nala message mikada lei nathumlila. Kakatom chi aya tender li ithum sovāya, aja makararthura. Kala matailāk eina ithumwui ringphāmeithui chiva National People's Party hi India wui National Party akhana, tharuk leida lei India li. Ithumwui Honorable President Conrad K Sangma, Chief Minister Meghalaya nala chonthang 25th March li NPF wui Manipur State Unit wui kathānbing zang kala General Secretary, Secretary General, NPF wui zangda athumli openly awui support kala NPP wui support extend sāya kajiwui khami kala NDA wui alliance wui spirit eina katom khami katonga hi hiwui apong einala yaruilila ithum katonga ngarumlaga phongshokda lei kaji hāngmingaida lei. Kala ithumwui leikashiya 45th Chingai constituency wui ex candidate Ojā Ningam Chamroy anala aya Ojā Timothy ithum samphangda ringphālāk eina awui katomla ali chiphunda lei kala full support mida lei chili yaruila chila chitheingaida lei. Apong kachungkha eina party kathum hina consensus build up sālaga hithāda kakatoma candidate hili ithum katongana katom misai kala kachichāwui vote chi Ojā Timothy li mida zingkum rāda khalei phangā hiva ithum Naganaobingwui akhon akha eina vao kashoka kala malung zanglāk eina kala theithangmeilāk eina ithumli somi kahaiya yarsho akha ngasāda ithumwui vang nganingkāngasaksa kaji ningkashi khami lungli hila yaruilila akshida nathumlila appeal sāluishitda lei. Yaruina kasik kasā khanglaga hithāda rāpam khami hi akshida party kathumwui mahut eina nathum katongli ningshihaira kaji chi kashilāk eina hi kachitheina. Amen. Now, as we came to the end of this program, may I call upon Reverend Joshua Zimik, Pastor, Pumrei Baptist Church, Hungpung, for the benediction. Ojā Reverend Joshua Zimik na ithumwui kupsangwui seihā khuiwui vang atam kharā khuimilu, ningshilākra. Kasāngkha pamhaira. Saikora kupkasangda ithum wuklung eina ngarumda candidate vang, party hiwui vang sokhamila mida seihā sāda kupsang khavai sāsa. Akhashida saikora nganingkāmisa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, ithum saikorawui Avāva, nana lumashanmi leishimida mayāmiakha, aja party kathumwui kathānabingna Kala party kathumwui voters bingna leishilāk eina kapangkāda leiya ithumwui candidate, nawui rao Ojā K Timothy Zimikli mayāngasakmilu kaji hi ithumwui seihāna. Nawui naongarā ithumwui vote hi Proho nawui ming eina sangra. Proho nawui sokhami alungli ithumna nawui mangāli kapangkakā rao nana mayāmiakha, ithum saikorawui vang sokhami ngasāra. Chiwui vang ajawui campaign program hili thānkhamibingna haophoklaga, party wui akhokkabing, kathānabing saikorana aman kasaka tui yaosanghaira. Matuishok kahai, yaosang kahai saikora ithumwui vang sokhami sāngasakmilu. He Proho, ithumwui leikashiya candidate na aruila awui sāki kaji vāki kaji saikorali ngachonmi thānmi khavai podalei. Ara he Varivara, katā khanai matheila, ajawui campaign program li rāzangdalei ithum saikorali kachichāwui apamli chingri eina thānungmi khavai seihā sāda podalei. Nawui sokhami khuiphungda ithum apam hi eina ngathānvāki. Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen.